Bebeğim havlar tarzı öksürüyor, ne yapmalıyım? Öncelikle bebeğimizi oturur pozisyona alıyoruz ve nefes almasını rahatlatıyoruz. Bebeğimizin mutlaka ateşini kontrol ediyoruz. Gerekirse ateş düşürücü veriyoruz. Bebeğimize serum fizyolojik soğuk buhar yapıyoruz. Bebeğimizin bulunduğu odanın ısısını mutlaka düşürüyoruz. Nasıl? Soğuk odada, soğuk havada daha rahat nefes alırlar. Pencere ve kapıyı açarak rahatlatıyoruz bebeğimizi ve bunlara rağmen öksürüğü yoğun bir şekilde devam ederse mutlaka doktorumuza başvuruyoruz.